күлдіргін бір күшірігіл атпен 1943 жылы сарсынбеде комендант болында қаза тапқан Бүркітбай Тұяғұлы енді ғана 37 жастар дейді. Жау қолына түскеннен тартып, өлім аузына барғанша өзінің ақындық таланты мен комендант үкіметінің бет-бейнесін әшкерлеп, туған жер өскене не деген сағынышын, ел не деген жүрек жарды өсиетін де осы ойғай шәнімен артына қалдырып кетті. Бағила мен қайшаны ерім
Yeah.